Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna ukjeri ngasisu mahausago Chakrijao taret suba tangkak amok puduna lakjeri mayam punna taminarasi chungthakdagi chentharakliba ichal mana tabli puduna chentharakpago matam maso hainaba tauda ngainaba leita chatpana imung changbagi numittu oirari ayuk anganbani sanalenga manamagado breakfast ana jana wari tauri inama horen jado khara hawaluko hoi hawando inini puthok paso inamana niko hai adudi yaro hi aina timi haina balak duise nangni aduna nang adum puthokadabani aigidi matam loiri sanalen nokfit kitawaduna asuk taliba ikai jaiba aidi taliko nama haida ai ma daina gese ado moibo pung kya dala kani haige inama pung ni pa ma khara da lakni na hamni adadi la ani ne pung tari tawrise sanalen haifet umon ganongje manamagi waduda ahuinama ahingdo noida modo koiba jasena khawko nang koiba jataba koiramani ne as koirinama phajana chaka yawraga jatabado ado spot inama spot na nangna khallo as hoi ai khalakhi nama adugane nang sumawi training hobu yarni sanalen handakti tasing ni ikai manamana direct hairpo waduda mamai ga da haika man bo ole as inama sidiba somdasu iri khomoigi mongdo pungtaren makhai mung tarakpodagi umnang hinglangli marak sida thoiba so wathe warem tawode amta lepte thoiba projenet dress selling aida sunglass ama puranga mayaga da ihi galaduna changnakle pang horen pumelo adu buga thokpiro selfie macha amta lawjahogeba memory oina ba masigine thorai macha gi ngangse masi soro hengasi chalamdai kholamdai sida hanubai ngonda sunglass opo selfie kapse kainaka imai pema hanuraga karigi imasigi mingsa mamangduda tunga mugeng manga mugeng galeiduba mingsa gado loi chekhairani thoiba nang karan che tawida kon thokna nong batali pa ko naide chalamdai sida soidana phudara kan he nang chalamdai ni pang soru sayang mo phuktok na khidana itei maga pupchai chai aini langi subudi langdabana meda isanu ngai jabani do khangbiu pang hai chalo kumama chalo hai khali mayaga do higatana kum tharagli machinda so pairiki se sakduna sor kanaga pali khoyam bungshu pakhang phamdon hai toklani matangna aigi tarani surgada muktuba yam managa mana thokpa ma pan sakduna chawbaga laimaga gi manakta da changnakli macha to mana mondana ngaina tholokpaduda laimadu laknarduna thoiba nangi saido chakpa ma yaw malida imase aigi se chakpa nate tasing harauri ni chawbana bo hai kedawogi no aise nangde kaka yamungna lohongkrade next day gini aduna nakfet tawna michiga thakapchele misumdune kaine nokningbana saloirabani tawrido wamta ngangaktraso hek ubudagi hauna nokningba saktani tarisi hai angangna cheichani ko nangda primary se kayoina uge ha madei mayam palorena haijabada nangna khangbirini ne ha khangbirini ba natro khangbirini ba masaksiga ngangthoreiba wasiga toiba moksa michi ho kari ho makut masadu ga yawdan hairakli Tom Christmadra Thoiba nangi chinsede watren hey nupiga chane chawmana cheiring ai duda lai masak te auselakle kari gi Tom Chris kana gi Tom Chris na ha nang changhor chalo mi thabak chathom dai sida isau tong dei kaka akhoi ma se kaino ma tawre mi mayam palore na hajabada bo mana sam sawiri se bo kari pen da blai bachano chawbodi nokpada pukli bo pai thoiba hairidana karanda magalam balai ponte mina mangangni mana chama khomni thoiba nangari thawdo ma jalo naya kungal ka baga khangre nangama wangang bada ida thokrage da yam pende da mathakte mo makhade mo koitan hidali ai later di mong se tumit phawo pai ri di khangri
ꯄꯨꯛꯀ ꯍꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯧꯔꯪ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯒ ꯆꯥꯎꯕꯒꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯒꯣꯖꯦꯟꯁꯨ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯄꯨꯝꯌꯥꯠ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯥꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯥ ꯀꯟꯅꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯤꯆꯪꯁꯦ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯦ ꯑꯔꯩꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯦ ꯒꯣꯖꯦꯟ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯁꯧ ꯁꯧꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯁꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦꯍꯦ ꯄꯥꯎꯟꯆꯧꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯏ ꯏꯅ ꯏꯀꯥꯕꯅꯦ ꯃꯤꯆꯪ ꯈꯣꯝꯃꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯁꯧꯔꯪ ꯐꯦꯠꯀ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯒꯣꯖꯦꯟ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯉꯪꯅꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯄꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯑꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯒꯣꯖꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯒꯣꯖꯦꯟ ꯃꯈꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯍꯨꯟꯖꯤꯟꯕꯗ ꯆꯥꯃ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯒꯣꯖꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯐꯤꯔꯨ ꯐꯤꯔꯥꯡ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯏꯊꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯝꯈ꯭ꯌꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯕꯤꯔꯣ ꯒꯣꯖꯦꯟ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯒꯤꯠꯐꯝ ꯊꯩ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯝꯃꯨꯅꯦꯍꯦ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯂꯩꯃ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯀ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯏꯇꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯝꯃꯟꯗꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤ ꯒꯣꯖꯦꯟ ꯅꯨꯐꯨꯠꯀ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯇꯩꯉꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯣ ꯏꯁꯧ ꯁꯧꯍꯧꯔꯤꯅꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯅꯤ ꯑꯔꯧ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯦ ꯇꯩꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯍꯟꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯩꯅꯤ ꯇꯩꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯇꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯣꯏꯗꯣ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯐꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥ ꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯨꯀꯨꯝꯕꯅ ꯀꯣꯜꯂꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯅꯥꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯒꯣꯖꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯊꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯝꯈ꯭ꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯡꯁꯜ ꯀꯣꯟꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯐꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯐꯅ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯉꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯇꯞꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯈꯩ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯡꯁꯜ ꯀꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏꯗ ꯍꯌꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯛꯑꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯔꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯟꯅꯨꯔꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯨꯗꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯩ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯍꯩ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯒꯥꯔꯤꯒ ꯊꯣꯛꯑꯕꯅꯦꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯊꯥ ꯃꯥꯡꯊꯥ ꯁꯣꯠ ꯏꯟꯅꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯀꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯌꯧꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯒꯦꯠ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯨꯝꯊꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯍꯥꯡꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯟꯗꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯟꯂꯞ ꯃꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯍꯣꯔꯟ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯍꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯔꯥꯝ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯃꯃꯣ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯑꯍꯟ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯆꯝꯄꯜꯗꯨ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯦ ꯒꯣꯖꯦꯟꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦꯅ
Waga makha taba nangdringida Kesona sarwa marak thalakli. Ihe, taingo, ikoi koinararoi sida, dong hekta hainarasi. Kesogi wahaiduda lairiba mayamdo walauna nokli. Tanja chari khan Brozenso hekti apsilakli. Mingau sibu kai haina kauchagadabano. Aina nupadogi mapani. Aduga manao aigi ambongni. Bor oidudugina paungchangni. Aduga changbuda padon sinduna makam tarakli. Aduga manao akoigi achina komda saruk yariba imungi maroiba misangni. Imung manungumbani. Oh, ado mingaugi di iyada yaida taingo. Ibai bungo na hekta kauragi. Ibai bungo angangani se hana khangna jama mal. Aduda hekta haibiyo taingo. Hana ichado atopada thajakiba kalairabrana hangjari nini. Kesombro jengi waduda nokladuna. Kadaidagi. Adugumbaga amta leijadida. Oh, leiramba tarasu thajakhranu haijage tawjarini aigi sibai bungo. Mayamda amuk pulap nokli. Taingo se mabung mapa phuram dagwa mali dong hek thaidu yamne chamcham. Changwa sumarak thatladuna nokfit ka hairakli. Adui hairadi ekoi sharmung phabase ai thangnajadri na haijabasu yari da tada. Prozen nokladuna Chauba mi mamangsida yam thakalaganu ne nangbo. Phabadi yam phabani aise. Aiso isana khangjayeba. Khangnoka nok thorakli Brozendo. Gozienso manang nupagi waduda. Ado napi machasibu mathantara. Matin manang na kaya oibirabano. Mabung amaga magadani. Mabung dudi mayum pali. Goziena. Oh, atombini ne. Ado sunaitum sadbi. Mani. Changbo sumang hairakli. Chap hek janare. Naitum sadbi ngagda. Brozen so yam haraw na hairakli. Hai gumdana yam janarebu. Chauba. Aidi yamna kuithaba pamaktreda. Daingongi wari sisu nungari ne tawrise. Gojiena. Mamau phangjadorina tawribani ne. Keshona. Ado ibungodabu chahibu kayamuk surage. Chahigi wadi haidana kanadri. Hanure haibabu yarabani. Ihe, kaino haisibo. Yankai muka suraba jala. Gojiena. Natida. Adu phawade yorom kiroi. Kuncha kharaga kalap leramgani. Keshona mo, taingo, adudi thuina kaidida. Aisa so, chahi kuntrani pandalo hongjaribani. Mayamdana wari tawringai, sanalendo, chakpo thorogli. Thadoina, machapat pairaga puna thakminarakli. Umana, machaga mamauga obaduda. Bema, asomda paungoida hana piro. Sanalena, Borjen hoida hana chado pire. Aduga mapaga mamaga damu pire. Trido pairaga, ngayakle kapleiringai, Brozen hanglakli. Ibai bungo, ima oidu oibirabra. Mani, nama oidu dini. Brozen, jana mung pachingli. Jasidom, antong na haukreda, saka jana na hawida. Brozen giwado tabada, sanalendo, tadoy da fat inglagduna, mechiga thakacheli. Asing badi jado, tadoy na luan pani, aduga sanalena putorok pakagni. Aduna Brozena, saka jana na hawi hairak padugini, makwayani na kapnari acting do. Ado, imong bugay min kaugene. Sanalin na tapna, yamna ingna, lim na kumnakli. Bahong sanalin kaw. Gojena, as. Sakta na tinihey, konjel son tok na pazakreda. Brozena mo. Ado, imong bugayam ko na lainingige. Bahong di, lohong wasa tuba da pamibu. Keshona. Hairo, nang sa hairo, apamo dudum hayo. Umaso nagfitong na majanipid on sunduna. Hairo bima, adum hayo. Sidi, pananaba kanabani, ikaifam thokti. Hairo, imaw sidi. Sanalin, tablab daw na, ikoy na, Brozenda falap kayang lado na kumlakli. Paong, ahingiti, ahansig na sinapani na haiba daw, isa na yajari. Pahamdaba kay shulay jadida. Ado nida na, ijahasede. Ibai bungo, matang lakpadadi, numitlip na rasi. Hoy, hawjik sa poinuni, pairelamta soidoy na tawarsi. Brozen, nofit ka tawjaragli. Penjare wahaydo. Wahaydo da tabada, ay haraw mo na luri. Ibai bungo, ayumda, pagtajagi. Mayamda haraw mo mon galoy na bakti tawnari. Somda sa chanu, lalay ni hoy talaklam.
ꯂꯥꯏꯕꯅ ꯆꯅꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯆꯅꯨ ꯂꯥꯛꯏꯕꯔꯥ ꯆꯪꯉꯨ ꯆꯪꯉꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯅꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯃꯣꯟꯒ ꯅꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯕ ꯁꯣꯔꯒ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯃꯝꯃꯤ ꯐꯔꯤꯔꯥ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯤꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯆꯅꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯪꯈꯥꯎꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯈꯥꯎꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯞꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯔꯛꯇꯧꯏꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤꯃꯁꯨ ꯁꯕꯨꯡ ꯁꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯪꯉꯁꯤꯀꯣ ꯆꯅꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯒꯦ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯣ ꯃꯉꯛꯀ ꯅꯝꯂꯛꯂꯤ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯈꯟꯅ ꯈꯦꯠꯅꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯏ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯃꯟꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝ ꯐꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯦ ꯌꯦꯁ ꯃꯦꯝ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯀ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯦꯡꯒꯩꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯩꯐꯨ ꯇꯦꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ ꯐꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩ ꯊꯥꯗꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃꯩꯗꯨꯕꯣ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠꯀꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯡꯒꯗꯨ ꯊꯤꯔꯤ ꯊꯥ 3ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯍꯣ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯧꯔꯝꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯁꯥꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯤ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯩꯗꯨꯗꯅꯦ ꯐꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯁꯨ ꯂꯧꯔꯁꯤ ꯉꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯤꯠꯍꯧꯗꯗꯥꯏ ꯁꯤꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯍꯦ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯑꯃꯨꯟꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯂꯛꯑꯁꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯜ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯗꯥ ꯊꯧꯕꯗꯣ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯈꯨꯇꯥꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯐꯅ ꯇꯥꯈꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯕꯔꯇꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯏꯟꯇꯔꯚꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯁꯇꯣ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗꯣ ꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗꯗꯅ ꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯗꯥ ꯊꯧꯕꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯅꯟꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯂꯣꯆꯣꯅ ꯊꯤꯟꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯂꯦꯞꯆꯈꯤꯁꯅꯤ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯂꯦꯞꯄꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯃꯤꯒꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯕꯖꯥꯔ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯕꯔꯇꯅꯤꯅ ꯌꯨꯒ ꯊꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯈꯤꯅꯤ ꯃꯥꯝꯃ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯡꯕꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥꯝꯃ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯥꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯅꯦ ꯃꯥꯝꯃ ꯍꯣꯏꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯃꯥꯝꯃꯅ ꯃꯥꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯅꯪ ꯈꯦꯠꯅꯗꯦ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯂꯩꯕꯤ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯝꯗꯕꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯦꯝꯃꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯏ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯛꯁꯅꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯈꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯂꯪꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣ ꯐꯥꯝ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯅꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯒꯦ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯪ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯈꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯍꯧꯔꯤ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ